Tatak RMN. Bianca, may gusto ka raw i-confess sa akin. Yes, kuya. Last week, gumamit ako ng Silka Green Papaya Soap. Tinry ko lang, kuya. Oh, may napansin ka bang kakaiba? Hindi lang ako ang nakapansin, kuya. Sila ate, si mommy, si daddy, pati mga friends ko. In as early as 7 days, naging radiant ang kutis ko. Sa tingin mo, bakit ganito ang nangyari? Sa tingin ko po, kuya, kasi boosted ito with green papaya enzymes. And with regular use, Kapansin-pansin ang kutis Silka in as early as 7 days. With regular use, kitang-kita ang Kutis Silka with Silka Green Papaya Soap. Boosted with green papaya enzymes. Silka Green Papaya Soap. Uy, concerned iyo. Uwi to kumigo. Duele yata men el bariga iya griyo. Posible hyperacidity se. Lumabas sa stomach pain meds lang. Mankremel S Tablet 2. The best brand for hyperacidity. Based on urban areas nationwide category tracking study by PSRC, September 2024 to August 2025. Kremel S knows best. Unilab yan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, simeticone is the generic name of Kremil S. If symptoms persist, consult your doctor. Tatak RMN. Kasmooth sa hair! Pero itchy na sad! Kahumot sa hair! Pero itchy na sad! Kabouncy sa hair! Pero itchy na sad! Tiis ganda sa it! Katiis ganda yarn! Girl, basta hindi na makaya sa beauty shampoo. Stop the katiis ganda with Head and Shoulders every day. With regular use, get up to 100% dandruff-free beautiful hair with no visible flakes. Kagwapa sa hair, nga di jud matiis sa uban! Pagsulay na karon sa Head and Shoulders. Up to 100% dandruff-free with Head and Shoulders. Boss, tan duty ba to? Sí, ¿por qué? Ayer, yasin si dolor na cuerpo. Araw te siento bien pesado. Timoro mañana más grave este. Cambia y cambia man el tiempo. Ay, si tiene dolor de cuerpo y pesado to senti, fácil lang. Toma ya Bioflu para na todo clase de sintomas del flu. Bioflu, boss? Mismo, si te sentito pesado el cuerpo y tiene dolor, toma ya dayon Bioflu. Gracias, boss. Tumaya yo Bioflu. Alagang Unilab yan. Phenylephrine HCl chlorphenamine maleate paracetamol is the generic name of Bioflu. If symptoms persist, consult your doctor. Tatak RMN. Wow! Ber months na! Ang bilis ng panahon. Parang lahat rush. Oh, don't stress. Ang sagot dyan, balanse sa buhay. Parang paglaro ng Bingo Plus. When gaming, dapat balanse din. Hindi to dapat makaapekto o pumalit sa oras para sa pamilya, kaibigan, o trabaho. When you game responsibly, tuloy lang ang saya. Visit www.pagcor.ph/regulatory. Keep it fun at pagcor.ph. Responsible gaming at pagcor.ph. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon! All you need is pride! All you need is pride! Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Ang kinis na niya. In fairness, nag-glow up. May budget. So solid! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya, wow, White Rose! White Rose Papaya! May glow up with a White Rose Papaya! Puti sulit ang glow up sa White Rose Papaya. May papaya, niacinamide para sa puti power times 2. Plus shea butter and tea tree oil. Glow up by the power of two! White Rose Papaya. Kuti sulit ang glow up. Regular use helps. Results may vary. White Rose Papaya. Manufactured by ACS ISO certified world-class quality. Tatak RMN. Tropa Ball! Bakit makaboom sa chon? Walang amoy kulog kahit sampay sa loob! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at kabloom sa bango ang damit. Tropa Ball! Bakit makaboom sa chon? Walang amoy kulog kahit sampay sa loob! Bangong kumakaboom sa charm! Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS! Mula sa number 1, Smart Dishwashing Paste. Ang galing-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Tanggaling for every day. Ganyan pag smart ang dishwashing paste. May double tanggaling formula. Tanggal galing ang sebo at bakterya. Pahit para walang bahid. Kikinis fantastic sa metal at plastic. Number 1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart Dishwashing Paste! Heavy duty linis bawat pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Bianca, may gusto ka raw i-confess sa akin. Yes, kuya. Last week, gumamit ako ng Silka Green Papaya Soap. Tinry ko lang, kuya. Oh, may napansin ka bang kakaiba? Hindi lang ako ang nakapansin, kuya. Sila ate, si mommy, si daddy, pati mga friends ko. In as early as 7 days, naging radiant ang kutis ko. Sa tingin mo, bakit ganito ang nangyari? Sa tingin ko po, kuya, kasi boosted ito with green papaya enzymes. And with regular use, Kapansin-pansin ang kutis Silka in as early as 7 days. With regular use, kitang-kita ang Kutis Silka with Silka Green Papaya Soap. Boosted with green papaya enzymes. Silka Green Papaya Soap. Tatak RMN. Donnie Pangilinan here. Every day is a new adventure. That's why I armor up with biogenic alcohol. So I can get in the game. Savor the moment. Food's here, guys! And feel the vibe! Best concert ever! All while staying protected. Armor for adventure with Biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of Biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Donnie Pangilinan here. Remember to armor up for adventure with Biogenic. Isopropyl alcohol is the generic name of Biogenic. If symptoms persist, consult your doctor. Armor up for adventure with Biogenic. Bianca, may gusto ka raw i-confess sa akin. Yes, kuya. Last week, gumamit ako ng Silka Green Papaya Soap. Tinry ko lang, kuya. Oh, may napansin ka bang kakaiba? Hindi lang ako ang nakapansin, kuya. Sila ate, si mommy, si daddy, pati mga friends ko. In as early as 7 days, naging radiant ang kutis ko. Sa tingin mo, bakit ganito ang nangyari? Sa tingin ko po, kuya, kasi boosted ito with green papaya enzymes. And with regular use, Kapansin-pansin ang kutis Silka in as early as 7 days. With regular use, kitang-kita ang Kutis Silka with Silka Green Papaya Soap. Boosted with green papaya enzymes. Silka Green Papaya Soap. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Tatak RMN. Hindi umuurong sa pagtulong, ikaw ang gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO. PCSO. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique! Max Alaga, Max Protektado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Maulan man, no worries na amoy kulob ang damit. Charm, Fabcon, bangong kumakabloom, tanggal amoy kulob sa bango ng Charm. Charm Babcon with Bloom Fresh Technology kills 99.9% of kulob-causing bacteria tested. May aroma burst pa of thousands of flowers and berries. Ang sampay sa loob, no amoy kulob. Bangong kumakabloom sa Charm. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Tatak RMN. Más que dónde. ¿Hasta cuándo? Tatak RMN.